Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. U di a Saanan de hoi di gaan kuutu, u de hediman, u de CARICOM köndë, nöö a sata 2 daka u juli, nöö de o abi wan 10 kilometer snelloop, hën de kai taa de o kule. Di soni aki dë wan gusontu activiteit u CARICOM di de ta hoi te di kuutu aki ta dë. A di daka dë seei tu, nöö sëmbë sa maaka buuku suikerspiegel, sö di ambassadeur u CARICOM, Koning Verander, tja ko a fesi. A taa a dë wan belangrijki soni taa de ta du disi, u di a dë sö taa a CARICOM, nöö de ta wooko a gusontu soni tu, sö gaanlanti ta piki köndë. Gaanlanti ta piki taa du tu oli ku gas summit, hën da wan gaan komakandi, wan gaan kuutu di ta hoi abaa oli ku gas soni, nöö de bigi ku ën. Bigi u 28 daka te go dou 30 daka u juni, nöö di soni aki ta hoi, te kaa umeni maskapei di ta wooko a di pisi soni naandë, a di pisi u oli ku gas, nöö de ta ko a makandi u fankude seei u luku andi ku andi dee bedrijf ta abi ta du. Naandë sö bedrijf sa wooko a makandi ku otowan, sö gaanlanti ta piki köndë. Di tei kamian dikitoo u MDS, Meteorologische Dienst Suriname, tja ko a fesi taa a dee daka aki, nöö wan soni o pasa te kaa a disi a u a di ze liba, nöö wan soni kuma wan tropische storm o dë, ma an o ko a tela. Di soni di o fika a ze liba ala sö. Wel, de fanku dee sëmbë di ta fisi ku dee sëmbë u Maritieme Autoriteit Suriname u di pisi soni naandë kaa, ma be hibi wan sëmbë dë gewoon, bika soni ná o pasa a di së u tela, sö gaanlanti ta piki köndë. Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.